jach'am churistani. Kuntur mallku 500 maraxiway mayach'asiñäni, jaqtañatakiwa. Pachakutix puriniw, Pachakutix jakankiw. Kamisaki jilat kullakanaka, arunt'asiñäni, niyarakiwa viernes, yasta jayp'urakiktana, niya 4 jayp'u pachata 12 k'atampiw jilat kullakanaka. Anchhit urasatwa wakichäwimpi qallant'añäni, jay ukatakixa kawkitixa computación fácil. Jupanakaw wakicht'anipxaraki, jilata Germán, juparus arunt'añäni, ukampiwa chikacht'asipxañäni, ukharuwa wakichäwimpi sarant'askarakiñäni. Bueno, vamos a darle la muy cordial bienvenida a Germán Mendoza. Le he hecho esta invitación porque me gusta el libro que él tiene. Me gusta el libro. ¿Cómo estás? Buen día primero. ¿Cómo está? Buen día, buen día también a todos los que nos escuchan. Mi querido Germán, siempre te he llamado y siempre te he molestado para decirte por qué no publicamos tu libro. Sacarémosle publicidad en radio, metámosle en televisión, porque tu libro es hermoso, es magnífico. Amigos, escuchen, este manual ni siquiera es un librito ni una revista, es un manual de computadora. Este libro me está ayudando. Miren, yo tengo 47 años, no domino Word, no domino Excel, tengo lagunas. Y cuando tengo lagunas, vengo aquí, vengo a la página tanto, y ahí me dice, ¿no? Mover la hoja con la barra y haga el desplazamiento con el mouse para hacer una actividad. En el otro dice, ampliar o reducir columnas. Es decir, que aquí tienes todo. Este es un libro bastante práctico. Muy práctico, muy práctico. Con este manual aprende, no es un manual más, porque manual de computación hay varios. Incluso con el YouTube también aprendes, pero no es lo mismo. El libro es libro. O sea, una persona que no sabe nada de computación necesita aprender. A veces las personas mayores les da vergüenza, o los profesionales o los jóvenes de la universidad les da vergüenza decir que no saben computación, porque es obligatorio ahora. Tienes que aprender. Y la base es Windows 10, Word, Excel, PowerPoint, Internet. Esa es la base. Si no sabes estos programas, te vas a complicar en el trabajo. Para el trabajo necesitas computación, para todo, para cualquier tipo de trabajo. Una secretaria necesita manejar Word, mínimo. Porque tiene que hacer las cartas, redactar una y otra cosa. Incluso el albañil hace sus trabajos en Excel. ¿Cuánto cuesta los ladrillos, cemento y esas cosas? Tienen que calcular, ¿no? Usa, manejan, necesitan computación. El Excel te ayuda a sacar sumatorias, ¿no? Sí. Mis queridos amigos van a disculpar, soy un completo ignorante en este caso. Hasta hoy, yo he llevado esto en la universidad, he llevado y he calculado, he aprendido a calcular, a hacer sumatorias, porcentajes, etcétera. Cosa que cuando tú pongas un numerito, si te equivocas en algo, le pones un número, cambia la cifra y el resultado te da correcto, ¿cierto? Claro que sí, sí. Solo es cambiar porque la fórmula ya está. Vas a disculpar, una vez más, no pude aprender en su debido momento y lamentablemente las consecuencias las tengo que pagar ahora. Cuando me dicen, "Calcúlemelo", ya está. Calculadora, en ese momento. Pero después, otra vez calculadora, pero después calculadora. Con Excel, eso automáticamente va a estar ahí. Usted solo cambia el porcentaje, cuánto ya, 10%, entonces 10. Y automáticamente sale. Eso le enseña este manual. Si no sabes nada de Excel, desde el principio, cómo entrar a Excel. Es como en la escuela. No vas a aprender directamente a hacer ecuaciones si no sabes sumar, multiplicar o dividir. Lo base, ¿no? Lo básico. Y eso tiene el libro. Desde lo más fácil, desde cómo entrar al programa y hasta cómo manejar las macros. ¿Qué son las macros? Reduces los pasos en uno o dos. Eso es macros. Me gusta. Te enseña hasta ahí. O sea, la introducción. Mi querido Germán, haremos lo siguiente. ¿Te parece si a los primeros cinco que te llamen, que quieran este libro, porque te cuesta 100 bolivianos? Sí, 100 bolivianos para 500, más de 500 páginas, 100 bolivianos te va a ayudar mucho, mucho. Hazme caso, hazme caso. Manda un mensaje en este momento al número que te vamos a dar, pídele el libro. A los cinco primeros que te llamen y quieran el libro, ¿te parece si los llevas a domicilio sin recargo alguno? Claro que sí. Sí. Los primeros cinco que llamen ahorita y quieran este libro con 100 bolivianitos, se los van a llevar a su casa. Ese compromiso le he hecho a Germán. El número de celular es el 703 70 70 9. Fácil. Vamos, chicos. 703 70 70 9. 703 70 70 9. Es un libro hermoso. Querido padre de familia, querido padre de familia, se lo estoy recomendando. Se lo estoy recomendando. Es un hermoso libro, 500 páginas a full color, tamaño carta. Y viene con un disco. Ah, al final sí, he visto el disco, ¿no? Sí, un disco y también está todo, ¿no? PowerPoint en PDF, videos, prácticas. O sea, si no puedes algún título, video. Qué bien, ahí está. Tú has sacado Windows 10, Word, Excel, está PowerPoint. Ayer justamente estuve queriendo colocar un video para mis presentaciones virtuales que doy y no me cargaba el video, aunque aquí debe estar en una de las páginas. Está de cómo insertar el video en la diapositiva. También está. Tal vez es muy pesado cuando lo quiero reproducir en Zoom y va congeladito, va la imagen, ¿no? Muchas veces es por internet también. ¿Se da cuenta, mi querido amigo, cómo yo, 47 años de edad, necesito de esta herramienta? Uno cree, ¿no?, de que cuando uno tiene 47 años se la sabe todas, ¿no? Y no, necesito de esto. Mi hijo necesita, mi hijo ya tiene su propia computadora. ¿Sabe qué? Le he dado este libro. ¿Quieres aprender a manejar computadora? Sí, papi, fíjate las figuritas y aprieta clic, clic, clic. Ya sabe encender la computadora. Tiene 7 años. Sabe manejar Zoom, sabe dónde, cómo salir, abrir ventanas, dos, tres. Maravilla tu libro. En la casa siempre hay alguien que sabe más. Hay el capo, hay el capo. Como en el caso suyo, su hijo ya maneja, el de 7 años. De aseguro, no me equivoco, le debe ayudar a usted en algunas cosas. Papi, esto se hace así. Él maneja mejor Zoom que yo. Siempre hay alguien que sabe más en la casa. Sí. Pero esa persona no tiene tiempo. Hijo, ayúdame a hacer esto, le dice. Ya se lo hace. Esto se hace así, papi. Clic, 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 clic. Ya. Otra vez al día siguiente. Pero ya te he enseñado, papi, no tengo tiempo. Mañana te enseño. Pero mañana no necesitas aprender, necesitas aprender hoy día. Ya. Y eso, regálate un libro. Claro que sí. Regálale un libro a la persona que necesita manejar computadora. Con este libro, queridos amigos, van a aprender a manejar todo. Compren este libro. Les estoy aconsejando, mi amigo. Mi hijito está manejando, él me enseña. El error que yo he cometido, le digo a mi hijo: "Hijito, no, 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 no toques, no toques, te vas a salir. No hagas ahí, por ahí lo vas a... No, no, no". "Pero papi, yo ya sé". "No, no, ¿qué vas a saber?". Y cuando él ha ido, me ha traído el libro y me dice: "Mira, papi, aquí dice, aquí dice, así". Me he quedado opa, Germán. De ahí nunca más le digo a mi hijo: "No sabes". Con este libro que yo mismo le he comprado y le he dado, está aprendiendo. Aprende. Y es que es un libro que funciona. Los pasos funcionan. No es un libro más, no, no. Funciona. Van a aprender. Sí, sí. Desde cómo prender, o sea, desde cero, como wawa te enseño. Haz clic aquí, haz clic allá, igual que en un instituto, pero en casa. En casa. En casa. Tu manual en casa. Damos el número de celular. A los primeros cinco, les digo, se les va, porque ya se fue el otro. Tenemos cuatro libros, se los van a llevar a su casa. El libro cuesta 100 bolivianitos, pero se van a ahorrar, no se imaginan, y les va a ayudar, créame. Pídale por WhatsApp fotos y videos del libro, pídale. Y usted se va a dar cuenta que lo que le digo es verdad. Porque como está en casa, a estar viendo celular todos los días, que aprenda computación con este librito. Claro que sí, 10 minutitos, 20 minutos, todo el día están con el Facebook. Sí. ¿Qué es lo que mueven? El pulgar, arriba. El pulgarcito. Eso es lo que están aprendiendo. Eso nomás mueve. Pero en casa pueden aprender computación sin necesidad de salir. Y hoy le vamos a llevarle el libro sin costo alguno. No van a perder el tiempo de ir de la casa y hasta el lugar, ¿no? Sí. Se van a ahorrar el pasaje y el tiempo ahí en casa. Desde la zona norte hasta el sur vamos a llevar este libro. Llame en este momento a este número. 703 70 70 9. 703 70 70 9. Llamen ya en este momento, llamen, mensajen a ese número por WhatsApp. A los otros cuatro se les va a llevar hasta su domicilio. 703 70 70 9. Es un libro hermoso. Se los recomiendo, amigos. Aquí nosotros no decimos las cosas por locos, ¿ya? Gracias, Germán. Llamen en este momento al celular 703 70 70 9, 703 70 70 9. Llamen, compren este libro, les va a ayudar muchísimo. Puntos de venta, kiosco de periódicos, debajo el reloj de la Pérez Velasco. Les reitero, kiosco de periódicos, debajo el reloj de la Pérez Velasco. En El Alto, en plena Ceja, kiosco de libros, lado ex Derechos Reales, camino al aeropuerto. O escríbanos al WhatsApp para mandarle las fotos del libro, 703 70 70 9. Computación fácil. Jay ukhamata jilat kullakanaka, computación fácil, jay ukampiw sarant'awaraktan jilata Germán, jupawa uka panqa apst'araki. Jichhakucha jilat kullakanakakampiwa aruskipt'añäni, aksankapxiwa, maysa tuqit arunt'añäni, Radio Unión Tropical, La Voz del Minero, Radio Unión Tropical khaysa Choro Grande, jay uksa tuqinwa mistaskaraktan, señal waruqt'apxarakistu, kaxa 97.3 FM, jay ukhamay jilata Edinson Chambi arunt'atata, jupawa jichhürut uksaruxa waruqt'arakistana, dialogando, sapayjunjama Yungas junt'u markanxa ist'asxarakini, kunatix Radio San Gabriel chhaqtamp chhaqtampikiw ist'asirak uksa tuqit. Jumanakaw arunt'atapta jilat kullakanaka. Sasina arunt'asiñäni jilata Isaac. Kamisaki jila kullakanaka, arunt'ataptawa khitinakasa radio ist'asipta, maski jayp'upan sasina. Waliki jilata Isaac, jilat kullakanaka, ukhamasti maki qallant'añäni, kullakitanakawa jutawayapxarakitana, jupanakampiw aruskipt'arakiñäni. Jupanakaruwa katuqt'añäni, akankiwa kullaka Vicenta Mamani Mamani, jach'a Justicia, jay uksa tuqita wali jupax ch'amancharaki, provincia Omasuyos, municipio Achacachi, jach'a Japuraya jay uksankiriwa. Jupaxa kullakanakarus p'iqincharaki, jay ukhama, kullaka Vicenta, kamisak, walik purt'aniwaytax, maski jayp'upan, jallalla hermana. Ya, walikiw hermano Isaac, jumanakaru jallallt'apxsmana, jilata Germán, ukhamaraki jilata Isaac, taqpacha kullakanak, nax machaq kullakanak akar jichhür irpaniwayta. Nayraqat arunakap arst'awayapxani, mä qawqhanixa pasirinikutapxarakpachaw hermano Isaac. Nayax jallallt'awa jumanakaru, jumanakapuniw aymar arxa wali suma apnaqaptax aka Radio San Gabrielaw, nayarux wal uñatatayawayitu, nayarux wal arst'asiñs yatichawayitu. Ukatay jichha jaypachat hermano Isaac kutt'aniwayt nayax akar jumanakaru, akan parlt'iri kullakanakaru, 20 provinciar urintt'iri. Ukhamaw jilat Isaac akar purt'aniwayt kullakanakampi. Ukaspaw nayaxa hermano Isaac. Waliki, waliki. Yaqha katuqt'arakiñäni. Yaqha kullakitaru katuqt'añäni, kullaka Eugenia Mamani Choque, jupaxa ejecutiva provincial, jay ukhamarakiwa provincia Omasuyos tuqita. Juparu katuqt'añäni, kamisaki, aski jayp'ukipan kullakita Eugenia. Walikiwa, nayraqatsti arunt'iristwa, hermano Isaac, ukhamaraki hermano Germano, akana nayraru sarantayapta aka Radio San Gabriel jay uksa tuqiru. Ukharusti arunt'arakiristwa a nivel provincia Omasuyos, khitinakatix aka Radio San Gabriel ist'apkapuni, ukhamaraki a los 20 provincias arunt'arakirisma. Ukharusti arunt'arakiristwa, ¿no? Khaysa cantonajaru, cantón Corpaputo y subcentral Tupac Katari, comunidad Coani. Jay uksaruwa ist'apachituwa na kunjamatixa, nayax arst'awayaña muntwa kunjamatixa atención del pliego petitorio de 41 puntos, coyuntura actual, jay ukata nayax parlt'awayaña munta, ukat nayaxa purt'aniwayta aksa Radio San Gabriel, jay uksa tuqiru, ¿no? Kunjamatixa aka gobierno central nanakarux janiwa ist'awayaña munapkituti. Kunjamatixa aka maymara 26 de septiembre, jay uka maratwa, maymaratwa jupaxa conocimientoni, jupax yatiwa, ¿no? Entonces, kunjamatix nanakaxa mä en 16 de septiembre, mä jach'a asamblea general nanakaxa khaysa provincia Omasuyo, organización Tupac y Bartolina nanakaxa lurt'awayapta. Ukhana determint'atawa pä semana suyt'ata. Jay ukhatsti, 1 de octubre, jay ukharakiwa nanakaxa mä ampliado general lurt'asiwayapta khaysa provincia Omasuyo uksa tuqina. Y ukhatsti, nanakaruwa mä invitación purt'ayanipxitu, pero nanakax purt'awayaptwa en 12 de octubre. Jay ukhawa nanakaruxa presidente khaysa Estado Plurinacional de Bolivia, jay uksa nanakaruxa compromet'asiniwayapxitu, purt'aniwa khaysa provincia Omasuyo aruskipt'iri aka proyectonaka 41 puntos, jay uka tuqita sasinaw nanakaru sawayapxitu, ¿no? Jay ukxarusti janipuni nanakaxa suyt'awayaptwa pacientemente, pä semana sasaw sapxit, ¿no? Entonces, jay ukata suyt'ata, ukxarusti janiwa nanakaruxa kunjamatixa organizaciones nanakawa wali ch'amanchawayapta aka proyectos jay uksa tuqinakan, pero mientras gobierno central y uksa kunjamatixa trabajadoranakapaxa jay ukanakampi, jupanakaxa coordint'atayna con los municipios, ¿no? Jay uka nanakaru wali chuyma usupxitu, ukhatsti 26 de 29 de noviembre, jay ukhanxa janiwa purt'aniwaykitini, puriniw sasinawa sawayi, pero janiwa puriniwaykitini, nanakaruxa mä burla lurawayapxitu, ¿no? Jay ukhamawa aka gobierno central nanakaruxa wali janiwa suma atención utjawaykiti. Ukxarusti marchas en 5 de octubre nanakaxa saraqt'awayaptuwa mä nota apawayaptuwa de 41 puntos pliego petitorio, jay uka apt'atawa sarantawayapta mä jach'a marchampi nanakaw, jaqiw nanakaru sapxitu, jay ukat nanakaxa saraqt'awayapxarakta. Jay ukxarusti janipuniwa ist'askiti, jichhawa mä 26 marchampi jichhakiwa saraqawayapta, pero nanakaru en 29 de noviembre, ukhawa nanakaxa mä marchampi wastata unxtasiwayapta, pero janipuniwa aka gobierno central nanakaruxa wali, y nanakarux todavía mä heridos, jay ukhama nanakaruxa como provincia Omasuyos uñjawayapxitu, ukawa nanakana chuymanakaxa wali usupxitu, hermanos y hermanas, ¿no? Ukawa nayaxa menciont'irista. Ukhatixa aka nanakaxa sarantasipkakiwa como provincia Omasuyo, kunjamatixa aka jilanakampi, kullakanakampi, como polleras rojas, janiw nanakax akharu quedasipkati, sino sarantasipkakiw akaxa por beneficio de los jiwasana wawanakasatakiw aka proyectos ukanakax, janiwa nivel provincia, sino y nivel 20 provincias ukhamataki nivel departamento de La Paz. Jay ukhamaw aka proyectonakax luchataski, hermano Isaac, ukhamaraki hermano Germán. Ukch'aspawa nan arunakaxa. Waliki, waliki, jichhaxa katuqt'arakiñäni, akankarakiwa kullaka Gumercinda Mamani Vallejos, jupaxa secretaria de actas, jay ukhamawa, pues, pa organización kullakanakata Bartolina Sisa, provincia Omasuyos. Kullaka Gumercinda, kamisaki, arunt'asiñäni. Walikiwa, hermano Isaac, ukhamar hermano Germán, nayraqata Freddy, satawa. Ah, hermano Freddy, ¿no? Y ukhamaraki arumt'awa a las de provincia Omasuyos, a los 33 centrales agrarias, ukham nanakan utjapxitu, ¿no? Ukhamarak secretarios generales, subcentrales. Y también saludar también a nivel 20 provincias, a las hermanas, kawniri kullaka, jila kullakanakatixa yapumpi, uywampi sarnaqt'asipki, ukanakaru, ¿no? Mä aruntäwi. Ukxarusti hermano, kunjamatixa kullaka Méxicotiwa may sast'aski, ¿no? Nanaka mä pliego utjapxitu juntamente con Tupac Katari, sarxarutaski, ¿no? 41 pliego, ¿no? Ukanakana mayt'atawa mä proyectos macros, ¿no? Ukanakawa jani phuqt'asiti, jani respuesta jichhakama utjawayiti. Jilanakaxa maymarata sartawatana, septiembre, nanakaxa jichha enero, no, febrero, ukhakirakiwa nanakaxa mant'asipkarak, ¿no? Ukata kunjamatixa ukhamat sartataski, jupanaka visit'apxatayna, sapan janiw ist'äwix utjkiti sas. Ukhamatawa mä ampliadonakjam apst'apta, uk sarantaxi y las centrales agrarias. Y tisit'apxi mä marchampi sarant'añataki, kunatapunis jan ist'istu. No, ukat ukhamata, uka marchanakar sarant'ata, janipuniwa jichhakama suma ist'asiwixa utjkiti. Uka proyectonakax mayt'atawa mä proyectos macros que genere empleos para nuestros hijos a nivel La Paz. No tenemos, ¿no, hermano? A ver, kunjamasa khaysa Cochabamba, Santa Cruz, jach'a estinaka, jach'a oestenaka proyecto, jach'a empresanaka utjix, ukan wawanakasax jiwasan uksarkam Santa Cruz, o si no afuera, Argentina, Brasil, uksarkam wawanakax sarantawaxa. Hay veces aka La Pazan janipuni kuna trabajos, kuna mä jach'a empresaxa, mä fuente de empleo generar utjkitix. Qullqi wawanakax munix, taqis qullqi munta, ¿no? Ukatay trabajotska uksaya markanakaru sarawayxapxi, ¿no? Ukhamata marchanakampi ukham sart'ataski, jichha último 21 de noviembre, masüru waluruk sarant'ataskarak, ¿no? Ukanxa mä nos han gasificado, nosotros pacíficamente hemos ido. Janiw nanakax kuna arum kunampis sarakti, como nosotros janiw jiwasaxa kuna armamentoniktan jupanakjam, ¿no? Nanakarux q'ala gasifict'ata, ukhamaraki dos, tres heridos hemos venido, uno de mi propia ejecutiva, nanak pachpat utjaway mä kullaka, ukhamaraki de una hermanita de su cantón de mi ejecutiva, un hermano también de Tupac. Ukhamakiw hermano, nanakatakixa wali chuyma ust'äwi, jani yäqäwi a través del gobierno central utjkiti nanakataki, ¿no? Con peor neoliberal jam nakjamakixarakiw hermano, kunarupun purt'ayan, ch'aspan arun purt'atirist hermano. Waliki, yuspart'ata kullaka Gumercinda. A ver, kullakita Rebeca Quispe, jupaxa secretaria aka Educación, provincia Omasuyos tuqitarakiwa, kullaka Rebeca, kunjamati kullaka saskam pasiri, lunes uruxa, y hasta khaysa gobierno central taypinxa Plaza Murillo aksa tuqiru mantañ munapxayätaxa, Tupac Katari jupanakampi, jay ukanxa gasificata uñjt'asiwayapta, ukatxa jilata Rudy Condori jupax sawayarakiwa, janiw ukakïkaniti, nanakax unxtasiwinakamp sarant'asipkakiw, jan ukax bloqueo de caminos, jay ukampiw sarant'apxä sasina. Jay ukharux markachirinakaw uksa tuqin kamsasipkisa, kullaka Rebeca, aski jayp'ukipan. Walikiwa jilata Freddy, ukhamaraki jilata Isaac, jumanakar yuspajart'atartawa aka wakichäwiru katuqt'atatay, ¿no? Jisa, ukhama nanakaxa 21 de noviembre uksa tuqi mä marcha saraqt'ata khaysa Plaza Murillo uksaru, aka 41 pliegos petitorios uka mayt'äwiwa utjaraki. Kunjamatixa markachirinakaxa sapxiwa wali colert'ata jikxatasipxi, ¿no? Aka gasificación uksa tuq ukampikiwa gobierno central ukax nanakaruxa respondenxapxitu, niw mä aruskipäwi utjkiti. Ukhamarusa, hermanos de Tupac, jupanakaxa sapxarakïnawa, nanakaxa sarantasipkakiwa. Jisa, aka janiw jichhakïkaniti, ukhamarusa markachirinakaxa wali colert'atawa jikxatasipxi, ¿no? Kunjamatixa heridos ukanaka utjawayi uka ukuru. Mayni jila de Tupac, ukhamaraki mayni kullaka de Bartolinas. Kunjamatixa uka palla pallanaka, ukanak jist'antapxixa, ukanakaxa balines, jay ukanak apnaqawayapxi, ¿no? Ukhamaraki gases lacrimógenos. Jiwasaxa janiwa kunanïktansa aymara markamaxa, janiwa kuna jiwasa ukanak apnaqtanti, ukat nanakaxa ukham ampar ch'usakiwa sart'awayapta mä protesta jay ukampi. Na gobierno central jiwasan jaqispaspa, jupaxa sawayiw cuando campañas políticas utjkänxa, ukaxa sawayiwa, nayaxa pueblor ist'asawa irnaqt'axa, sino ukjan phuqt'awayxit, ukat wali colert'ata. Na ukhamarusa provincia Omasuyos, uk nanakaxa reclamt'asipktwa nuestros derechos. Janiwa progreso utjkiti aka departamento de La Paz ukana. Kunjamatixa jichhaxa uñjastanwa, kawksarusa jila jach'a proyectonakax apasiwayi Santa Cruz, Cochabamba, uksanwa jach'a proyecto Beni, uksanakan utji jach'a proyectos. Pero en cambio, en departamento de La Paz, janiw ukax utjkiti. Ukampirusa, como ponchos rojos, como polleras rojas, 16 años hemos respaldado el proceso de cambio al gobierno de turno que hasta ahora. Y en cambio, ¿qué hemos recibido? Nada, no hay proyectos grandes. Y por eso estamos pidiendo estos 41 pliegos petitorios. Porque aquí en futuro, ¿qué vamos a dejar a nuestros hijos? Por estas razones están migrando los jóvenes, porque no hay empleos. Eso nomás sería, hermanos. Waliki, waliki, jichhaxa yaqha katuqt'arakiñäni, kankarakiwa kullaka Roxana Poma Mamani, jupaxa secretaria de Prensa y Propaganda, jay ukhamaw uka organización kullakanakata Bartolina Sisa. Kullaka Roxana, kamisaki, arunt'asiñäni. Waliki, jilata Isaac, ukhamaraki jilata Freddy Poma, nayraqatanxa jallallt'ataptawa, kunatixa jumanaka apnaqapta aka programa Dialogando con las Aymaras, uka kikkaraki, anqa tuqinaka ist'apxaraki, ukanakarus arunt'atarakiwa, ukhamaraki khaysa provincia Omasuyos, seis sectores, uka taypin, nayraqatan Achacachi, Ancoraimes, Santiago de Huata, Huarina, Huatajata, Chua, Cocani, ukanakan jilatanaka kullakanaka ist'asipachawa, ukhamaraki aski jayp'ukipanaya. Nanakaxa jutapxarakta kunatixa lunes uruxa utji uka mä marcha pacífica mantawayapta provincia Omasuyos. Uka kipkaraki yaqhipanaka uñjpachawa, khaysa redes sociales, uka taypinakan uñjaspachawa kunjamatixa, nanakaxa janiwa suma ukuru uñjasipta, policianakas nanakarus gasificawayapxitu, usuchjawayapxitu, ukhama llakitakiwa jikxatasipxaraktu. Uka kipkaraki aka mayiwixa janiwa provincia Omasuyutakikarakiti, aka departamento La Paz, uka taqinis yatipxañaparaki, uka kunjamatixa gobierno utjanawa uka escuelas militares, escuela naval, kunjamatixa apasiwayxi Cochabamba tuqiru, jichhaxa uka aeropuerto aka Alto tuqita, janirakiwa aeropuerto internacional ukhamarakiti, uka tuqinaka q'al aka nayraqat maranakaru desmantelamiento ukha uñjasinani jilatanaka kullakanaka, uk jumanaka amuyt'asipxañamaraki, janiwa aka sartasiwi provincia Omasuyutakikiti, aka departamento de La Paz, 20 provincia uka yatipxañaparakiwa, kunatixa mä wawaki, mä jila, mä kullaka ukhama sayt'asiñawa, ukaspaw jilatanaka kullakanaka. A ver, jay ukhama, ¿no? A ver, kullaka Vicenta. Ya, hermana Isaac, naya qhanañcht'awaya. Kullakanakax kuna problematix utjkix uk arst'asiwayxapxiw, hermano. Kunatsa akanakax mayitax, hermano. Nanakaxa nayraw ya tanu taqiw, ¿no ve? 2003 ukhat qalltataw luchax. Pero Umasuyuw wal luchawayapta, hermano. Qhanañapa uk nanakax qhanañchapta. Umasuyux siw, mä kullakax, ¿no ve? 15 mar, 14 maraw jichhax gobierno arxatawayta. Ukacha nanakaxa Umasuyuxa mayjiw proyectonak utjañapa wawanakasa sint sarx yaqha markanakaru, Beni tuqinakaru, uksanakaru saranukx, cha trabajowan utjkitaka La Pazan jallku mayiwi utjix. Umasuyu 20 provinciat jumanakaxa, periodistanakamkamaxa yatiptawa. Umasuyu qawqha jiwatanakas utjawayi. Kunjams luchawayapta nanakax. Umasuyu nayranxa sarantawayapxta, Umasuyukiw luchaway jaqi jiwatanaka utji, ukatxa, wajchanaka utji, heridonaka utji, Umasuyu wali luchanip. Ukat jichhax jan yäqawixa utjawayxit Umasuyutak. Jichhakamaw Umasuyuxa arxatawayapta, ukat amuyt'xapta. Janiw munxitix kullakanakax qhanañchawayxiw. Kuna phichhanakansa sarapxta, kuna phichhanakansa kunjams mayiptxa, ukanak sapa mayniw qhanañchawayxi. Uka jach'a proyectonak utjañapa, umax inas sarasipkit, hermano, Umasuyun. Ukatxay Umasuy satächix, hermano Isaac, ¿no ve? Umasuyun walja umax. Además, nanak sectoranxa, jach'a japurayukanxa, umax nanak lugarat t'impsuxa, uraqit t'impsu walja. Lago Titicacaru mantaski, sapa sector cantonan ukhama, kuna necesitatas utjixa, ukhamarjamapi nanakax mayt'apta aka pedidorionx utjix ukat. Jichhaxa, janipi ukarux ist'askxitax, hermano. Hermano David Choquehuancaxa, nanak provinciatay vicepresidente. Nanakax wali k'uchipuni jupanrux apoyawayapta, hasta hermano man. Chhajanjamakiw nanakarux q'aljam división nanakjamakiw sartawax, chikatarux katuq, chikatarux suma proyectonak chur, chikatarux janirak. Ukhamaw pasaway, hermano. Ukat nanakaxa Umasuyunpun jila luchax utjapxit, ukat mayt'apxaraktx proyectonakxa, hermano Isaac. Qhanañapa ukax, janiw sin más motivo jutapkt. Umasuyun janiw proyecto utjkit jichhakama. Waliki, kullaka Vicenta, ukham arst'awayraki, kullaka Eugenia Mamani, ejecutiva provincial, kullakanakata Bartolina Sisa, kullaka Eugenia, a ver, tukt'ayañatakixa kuna arunakampsa qhat'awayañäni, kunas amtäwinakax jumanakan utji, akat qhipar, ukham sartasipkakitati, mayisipkakitati, jan ukax kunanakcha jumanakax amtapta Tupac Katari, Bartolina Sisa, provincia Omasuyus uksan, kullaka Eugenia. Y walikiwa, nayasti tukt'ayañataki, kunjamatixa, janiwa akharuki quedasipkati, sino por estrategia janiwa nanakax arsuwayapkati jichha, pero luchasipkakiwa aka proyectonaka consiguinkama, ¿no, hermanos? Como ponchos rojos y como polleras rojas, mayacht'asisinxa lograsipkakiw y janiw akharuki thayarapkati. Ukhamaraki aka 20 provincias uksatakiw luchata, janiwa nanakaxa Umasuyu sapatakiki, sinos para el departamento de La Paz. Jay ukatakiw kunjamati kullakanaka jiski, jiwasan wawanakasa, yapumpi, uywampi jakasirinakaxa, khaysa, yaqha departamento jay uksanakaruw sarxapxi. Jay ukatakiwa nanakaxa luchaptxa, hermano Isaac, ukhamaraki hermano Freddy. Waliki, waliki. Walik, walik, kullaka, ya está, Eugenia Mamani, jupa ejecutiva provincial, ukhamarakiwa, ya está, pachax makiw sarant'araki, tukt'ayañataki, kuncha armasiskatata, kullaka Rebeca. Jisa, walikiwa, tukt'ayañataki, kunjamatixa uka jach'a proyectos, uka jach'a 41 proyectos petróleos, uka nanakaxa mayt'ata utjiwa represas, ukhamaraki riegos, ampliación de lácteos Bol. Jay ukanaka, kunjamatixa jichhanaka uñjasiwa, janiwa aguacerosa puriwayxiti. Ukhamarusa yapunakasa wali wañsuwayxaraki. Ukat gobierno nanakaxa, jupanakaxa amparapankiwa aka solucionañataki. Jupanakax ist'asipxaspaxa, aka represas, riegos tecnificados, jupanakaxa lurt'ayapxaspaxa, jichhaxa, jani khititix yapumpi, uywampi jakasirinakaxa, akhama qullunakaru Dios Awkir achikiri mistsupkaspati. Jay ukata mayt'ataraki taqi markachirinakana uñjt'ata, ukhamaraki khitinakatixa pata taypinakan sarnaqasinaka, ukanakataki mayt'ata aka pach'a proyectos uka. Ch'akispawa, hermano. Waliki, waliki. Kullaka Gumercinda, mä qawqha arunakamp tukt'ayañäni. Ya, walikiwa, hermano, ukharu kunjamatix saskän, ¿no? Provincia Omasuyos, wali kulirt'ata, chuyma ust'atawa, ¿no? Nanakaxa juk'ampi lucharu sarantasipkakiwa, janiw nanakaxa ukharkirasipkati. Vamos a seguir luchando, nomás, hermano. Waliki, kullaka Roxana, tukt'ayañataki. Tukt'ayañataki, nayaxa aruntasiwayä kunatixa cantón Ch'uxipampa, ukhamaraki aylluxaxa Wankisku Canta, uksa tuqinakaru jilatanakax sapürjama jupanaka ist'apxi aka programa Dialogando con los Aymaras, uka kipkaraki nayaxa ch'amanchawayä, kunatixa autoridadanak jichha mara jupanakaxa nanakampi chikt'at sarnaqasipkaraki, uju maransa, ukhamaraki nanakax janiwa akharukiw ukhamaki jaytatakyaniti, nanaka nayraqataru mistsusipkawa aka marchampi, kuna bloqueonakamps nayraqataru sarantasipkakiwa, polleras rojas, ukhamaraki ponchos rojos, ukanakampi chikt'at. Uka kispawa jilatanaka, kullaka. Waliki, kullaka Vicenta, jikisiñkama. Hermana, kullaka Eugenia. Jikisiñkama. Waliki, hermano. Gracias, hermano. Kullaka Roxana. Kullaka Rebeca, waliki. Waliki, kullakanakaxa, yasta ukhamata purt'aniwayapxaraki, kullaka Vicenta Mamani, kullakita Eugenia Mamani, ukatxa Gumercinda Mamani, Rebeca Quispe, akankawayaraki, Roxana Poma, jupanakampiwa aruskipt'awayaptam, jupanakaxa, yasta provincia Omasuyos, jay uksa tuqit jutant'awayapxaraki. A ver, ukankama arunt'añäni, khitinakatix redes sociales taypi uñtanipxistu, jilata Porfidio Mamani Rojas, suma arunt'atata, Javier Choque, Argentina markan uñtasinkarakistu. Ukatxa Digna Colque Tantani, hola Radio San Gabriel, muy buenas tardes, Brasil markata. Ukakipkaraki Juan Choque Siampi, Juan Choque, mas arunt'atata, Félix Cochitola, São Paulo, Brasil, Edwin Yavincha, Brasil markan uñtasinkistu, jilata Edwin, kuns lurasta. Janikitat sañäni. Juan, ukakipkaraki, jupaxa kaysa provincianakaru arunt'araki. Miguel Coche, jupas ukakipkaraki, mamitaparu arunt'araki, Emiliana Saloma, ukatxa tatapaxa Valentín Coche, juma arunt'atarakita. Beatriz Mamani, jumas arunt'atata, Margarita Apaza, Oscar Ortiz, Brasil markana, Johnny Quispe, ukakipkaraki arunt'anirakstu, Margarita Apaza, jupas ukakipkaraki arunt'atarak. Jupanakaw anchhit uñtanipxarakistu. Ukhamaw jichhaxa juk'ampi jilanakaru katuqt'askakiñäni, akankarakiw jilata Néstor Mamani Hilari, provincia Omasuyos, municipio Ancoraimes, comunidad Sunturuta, jay uksankiriw jilata Néstor, jallalla hermano, kamisaki, walik purt'aniwaytaxa. Buenas tardes, hermano Isaac, ukhamaraki hermano Freddy, taqpacha jilanaka radion irnaqt'aptay, arumt'awsana purt'aniwayta kaysa cantón Villa Macamaca, comunidad Sunturuta, jay uksat hermano Isaac. Waliki, waliki. Jilata Néstor, jichhaxa jumankiw kuna amuyunaka, kuna yatiyäwinaka, amuyt'äwinaka apaniwayta, lup'iñataki coyunturas tuqit jumanaka jumax apaniwayrïtaw, jichhaxa jilata Néstor, adelante, jumankiwa. Gracias, hermano Isaac. Nayaw mä k'umixt'aw apaniwayta aka coyuntura política del censo, hermano. Y aka mäk'itaxa, jaykhun mäk'ita aplazirjamakiwa, Movimiento Socialismo. El censo ha sido para el Camacho, que estén acá, ha sido un paro, una excusa perfecta para enfrentar este gobierno del MAS, para pescar la debilidad, digamos, ahí como se llama. Pero ukhansa, chiqapuniwa katjasipxiwa. Pä jaqikiwa aka Movimiento Socialistaruxa enfrentasiway. Pero Movimiento Socialistaxa jani kamsawayxis. Mientras diputados, senadores, asambleístas jupanakaxa q'al uxuraskan ukhamanxa, nuwarasiskana, q'al cargo laykuki uxuraskan. Khitis arusxanti, ukat mä decretompiwa, presidentexa sawayi, 2024 takiniw, o sea. Jay ukhamaw. Jichhaxa ukharuxa enfrentasiskakiw, no, tiene que haber una ley, sapxiw. Cualeja, jichhaxa paroxa siguiskiw casi 36 urux jichhaw, ¿no? Jay ukham siguiskiw parox, ¿no? Pero janiw, jupanakan ideapax janiw ukakarakitayna, hermano, o sea, que había sido formar un federalismo basado jupanaka apnaqasimpi munapxarakitayna, jay ukhamaw. Pero también del movimiento socialismo, jupanxa jay ukhamarakipi, Kunats 2024 kama jupanakaxa censo apay munapachax. 10 maraxay jupanakaxa gobierno que 14 años han gobernado, después ukatxa 10 maraxay jupanaka ist'utxapxi kunjams censo apayxañänix sas. Ukajitanxa aplazasipxiwa. Natakixa aplazasipxiwa Movimiento Socialismo. Su khitinakati jupanak compañekix senadores, diputados, asambleístas aplazasiwapxiwa. Janiw jupanakaxa mantapkit uka cargoruxa como diputado, senador con méritos, no han llegado, ¿no? Jay ukataway ukham problemanakax utji, jichhasa masayp'usa ukham ley apruebay uxurasipkakiwa. Janiw khitisa puripkiti, ni kunjamsa amuyt'awasani, khitisa arusxit, taqi chhaqataxapxi, amukixapxi, khitis parlapxit. Pero kunawsatixa censoti, uka nayapa, pistupxarakini, jay ukhama hermano, jay uka k'umixt'iriwa jutawayt hermano Isaac. Waliki jilata Néstor Mamani Hilari, jay ukhamatwa provincia Omasuyos Ancoraimes uksankiriw jupax amuyt'araki. Jilata Néstor, pacha ast mäkiwayaraki, jan paniw jilanakas suyt'askaraki, ukat, a ver, tukt'ayañatakisti, a ver, kuna mä síntesis sañän mä juk'a arunakan kunjams, juma aka coyuntura política, Santa Cruz, uka líderes Camacho, Calvo, nus khitinakasa, jay ukanaka, wali aski lup'iwinak juma apanitataxa, a ver, tukt'ayañatak jilata Néstor. Janiw utjistut, hermano, gracias, hermano Isaac, janiw utjistut una conciencia política, janiw utjit aka diputado, senador, uksa, ninkhar anchhita mä kullakanaka, Omasuyut tuqit sim. Janit Omasuyut utjpach mä asambleístas, janit mä diputados, mä senador utjpachistu. Janit jupanakaxa, uka propuesta mejmata, uk lurayaxa, uk luraya, apoyt'apxitay samanpachax kuy, kunjamapachacha. Jay ukhitanpi, api ninkhar mä kullaka saskanxa, vicepresidentexa warinatay. ¿No ve? Carambas warinat sayt'apxañapay, bloqueapxañ, carambas, que llegue vicepresidente. Istaychat purinpan ya. Ukhay ukhamasnapi. No sé, hermanos, janjamakiwa, waljamakit, pero wasa historiapun jakapuniraksanxa, mä cabildo apasiñapana, Ceja patana, mallku jakan ukapachax. Ukapachati ukham organización social sartanipxaspan, apoyapxaspan, Omasuyunakas taqpach sartanipxaspanxa, jani ukham jakaraksnat, wasarakispana, hermano Isaac. Jay ukjitaw, pero nos falta la unidad. Mayast'asiñasaw, janiw ukham mä cargorus mantanxa, ya, kunsa enfrente mantanxa, ya, mä wasa elección utjarakinxa, diputado, senador, jay ukhamakixañäni, hermanos. Jay ukjitaspa, umakita, hermano Isaac. Waliki, pacha utjaspax juk'ampachay, jilata Néstor Mamani, hasta juparu arst'aysnaxa. Jilata Néstor, pachaki chaqkama, jilanak kullakanaks anchitas purt'anipxakirakiwa. A ver, waliki jilata Néstor, akxarunakan purt'anit, ukat juk'ampi amuyt'askañän, waliki jikisiñkama. Jikisiñkama, hermano Isaac, arumt'asiwaysta aka Universidad Pública del Alto, UPA, la carrera de Sociología, mi director, licenciado David Ali, ukhamaraki licenciado Aurelio Chura, Ernesto Carvajal, taqpacha, ukhamaraki kayka cantón Villa Macamacas, mi central agraria, Agustín Condori, secretario general de Sunturuta, Pedro Chino, taqpacha, jilanaka, waswasuru past'aniraki, hermano Isaac, jumanakasa sarant'asipkaki, waliki, agradecesma, hermano Isaac, sarant'aski, wasqipuru past'ani, hermano Isaac, hermano Fred. Waliki, waliki, jilata Néstor, jupawa purt'aniwaraki, khaysa provincia Omasuyos, Ancoraimes markatpacha, juparuwa katuqt'awaraktan. Ukhamasti yaqha jilata akankarakükañkam arunt'añäni, Javier Choque, Mateo Margas Apaza, jupasa arunt'ataraki, ukat jilata kawkitixa kullakita arunt'atataw siyampi, Curti, jupasa arunt'ataraki, ukatxa Mario, jumas arunt'atarakita, jilat kullakanaka waljaniw uñtanipxarakistu, jupanakarus arunt'askañäniw anchhit urasana, kullaka Alejandrina, jumas arunt'atarakitawa. Toribio Huanca Mamani, khaysa provincia Omasuyos, Achacachi uksa tuqit jutant'awaraki. Jilata Toribio, kamisaki, aski p'ukipan. Waliki jilata, ukhamaraki hermano Isaac, nayaw purt'aniwayta khaysa Universidad Indígena Boliviana Tupac Katari uksa tuqita. Nayaw purt'aniwaytwa kunatixa nayax mä jach'a arumtaw apaynawayit khititix kunkanchayki jilata rector, doctor Abraham Leonardo Tito Herrera, jupawa jach'a arumtawi aka 20 provincias uksaru apaynawayitu. Ukhamaraki nayaxa irnaqt'asktwa en unidad de admisión y títulos. Uka taypinwa mä convocatoria utjapxit nanakana khaysa universidad taypina admisión de estudiantes, khitinakatixa aka 20 provincias, comunidades uksa tuqinakana jakasipki jupanakataki, mä beca utjapxañapatak, mä beca, kamsnasa akaxa, jupanakax mä becanïpxañapatak, phisqa marpachatak, ¿no? Ukataki utjapxitu pusi carreranaka, ¿no? Ingeniería textil, medicina veterinaria zootecnia, ingeniería en industria de alimentos, ingeniería en agronomía. Uka utjapxit, ukatakixa mä curso preparatorio nanakaxa lurapxta khaysa universidad uksa tuqina, ukasti mant'añataki como estudiante regular, ¿no? Requisitos utjarakiwa convocatoriana seguramente purt'ayapxtwa a través de organizaciones sociales, ukhamaw purt'ayata khaysa taqi tuqiru, yaqhipa uktanakan ist'apkpachati, jan uñjapkpachati, ¿no? Universidad ofrece, hermanos, curso preparatoria, brinda los siguientes servicios: residencia universitaria, dormitorio comunitario, ikiña utanakaxa inakiwa, ¿no? Jupanakataki, ¿no? Comedor universitario, utjiwa desayuno, almuerzo, cena, biblioteca, servicio de internet, wifi, laboratorios, módulos productivos, centros de esparcimiento, canchas, jupanaka utjapxitu, yatiqirinakana suma qamasipxañapataki, sistema internado ukhamawa khaysa universidadan, ¿no? Waliki, waliki. Jilata licenciado Toribio, jichhaxa inasa walja awk taykaw provincianakan, en las 20 provincias del departamento de La Paz ist'asipkachkut. Yuqaxa ukar saraskut, becas sarakisa, ukat mejor estudiantes, mejores alumnos, ukanakatakïpacha jich kuna requisitonaka utjpachax chhaxnanx. Jani, a ver, estudiante regular ukhamakiw sas. Ukacha qhanañcht'añäni, a ver, uka becas ukanakax para los mejores estudiantes, ukhamat jan ukaxa aymar markatakichi, kunjamasa jilata licenciado. Aka beca ukaxa taqpach aymar markatakiw. Janiwa mejor alumnotakikikit, sino taqpachan, ¿no? Yanapt'atawa khitinakatix yatiqt'añpun mun, mä ingenieroñpun munixa, jupanakarus yanapt'atarakiw, ¿no? Entonces, janiw utjkiti mejor alumnotakikikit, sino taqpacha khitinakatix jan acceso a las universidades públicas, UPEA, UMSA, purt'añ puyripkixa, awisa qullqistan utjkit pata tuqinxan, ukatawa aka universidadax uka amtampiwa uñstatayna, ¿no? Entonces, ukhamawa pata tuqin purt'anipxaspa, akatxa lunes hasta viernes kirasipxiw, ¿no? Ukaruwa manq'asa churata jupanakaru, ¿no? Solamente tiene que tener voluntad de estudiar, ¿no? Sábado y domingo, ración seca también, jupanakarakiwa chiqas phayasipxañapa, kurunakax janiw cocineros no atienden también, ¿no? Ukhamaw jilata Isaac, entonces, jawillt'añ munapxta, taqi jitanakat purt'anipxaspa, inscripcionax ña qalltxiwa, aka 30 de diciembre ukhakamawa jist'art'ataski inscripción, entonces purt'anipxaspa, solamente requisitoxa, utjiwa diploma de bachiller, ukhamaraki aval, uka dirigentepanakatak, ¿no? Provincial, Bartolina Sisa, departamental, sesut jupanaka avalt'ayasinipxas, cualquier dirigente de la estructura sindical, ¿no? Waliki, waliki, jilata Toribio, jay ukhamawa aka universidad tuqinxa, yasta, ukan jumax mant'ataxa, yasta, voluntad de estudio, jay ukakiya. Manq'ax uksa tuqin churata, yasta, yatiqt'ata, manq't'asita, ikt'asita, jay ukhamaw uksa tuqina. Uksa tuqinxa kunaymananakata yatintapxaraki, yasta, pasirunakas purt'aniwayapxi uksa tuqinxa yatiqirinakaxa, yasta, chumpanaka p'itapxatana maquinampi, ukatxa ch'ullu, chalinanaka, mantillas, ikiñanakun lurxapxi uksa tuqinxa. Yaqhipanakaxa leche uksa tuqitxa kunayma embutidos lurapxaraki. Niyamas jichhaxa aka Navidad urunakatakixa panitunxa niyati wakist'apxi lurañataki, jilata Toribio. Chiqasa utjiwa aka ingeniería de textil uksa tuqinakax, chika chamarra, kunan chamarra lurt'atasta, ukan lurt'ataw, ¿no? Uka ingenieronakan lurt'ataw, ¿no? Medicina veterinaria ukaraki utjarakiwa, ukax utjiwa khaysa Palos Blancos, Centro de Investigación, Warisata markan, utjaraki Cuyawani markan, ukhanakankiwa sedes académicas. Ukhar Ingeniería de Industria de Alimentos, jach'a maquinanakaw utji. Igual que San Gabriel, igual que Pan Casero, pero jichha ña lurantasipkiw, ¿no? Lurantasipkiw, tenemos que ser los aymaras, tenemos esa capacidad y tenemos que ser competitivos con ese mercado, con los hermanos privados, ¿no ve? Ukat Ingeniería de Agronomía, achuyapxiw jupanakaxa lechuganaka, achuyapxarakiwa plantines, ukhamaraki ninkharasasktaxa, uywanaksa, yaqha kasta uñtaninak, ¿no? Mejoramiento. Mejoramiento de ganado, ukanaks lurapxarak, ukhamaw yatiqt'apxi, jilata Isaac. Waliki, waliki. Jilata Toribio, yasta yaqha jilanaka kullakanakas suyt'karaki. Jilata Toribio, ukaruxa, jilata kullaka juma ist'asktaxa, akxarunwa jawillt'aniñän ukat sumpach yasta yatiyistan jay ukham yaqhipanakax inas, nan yuqaxa ukar khitasas, ukhamanaks amuyapxaspawa, pachakiwa jilata Toribio, akxarunakana, qhipqhiparunaka. Waliki jilata Isaac, katuqt'atamata, ukhamaraki chiqasa waynanak tawaqunakax purt'anipxpana, nanakaxa brazos abiertos jupanakar katuqt'apxä, pasapxaniwa curso preparatorio suxta semana, ¿no? Kimsa semana virtual, kimsa semana presencial, jupanakaxa iknuqapxani universidad uksa tuqin Cuyawani markana, ukhamarak Warisata markana. Muchas gracias por la recibida, hermano. Waliki, licenciado Toribio, jikisiñkama sasin jay ukhamat juparusa. Jikisiñkama. Jichhaxa yaqha jilaru katuqt'arakiñäni, yaqha jilar suyt'karakixa, jilata Abdón Apaza Ichuta juparu katuqt'añäni, jupaxa provincia Pacajes, municipio Calacoto uksankiritana. Jilata Abdón, jallalla hermano, kamisaki. Bueno, walikiwa jilata, kamisaki hermano jilata Isaac, hermano Freddy. Waliki jilata Abdón. Yuspagaratataw aka micrófono katuqt'amat jilata, ¿no? Nayaxa anchita urasan purt'anawayta khaysa provincia Pacajes, comunidad ayllu Tanapaca, Aransay Wariscata, uksa tuqitata naya, ¿no? Nanakanxa utjapxituwa mä problema utjapxitana khaysa aksa empresa Aygacaco Proca, uksan utjapxitan mä ña mara jilawi luchawayapxta, nayrüru phaxsinakasa akar purt'anitaraki, ¿no? Ukhama ch'axwankapxta sasinan. Ukatxa jichhakamaxa mä, bueno, a veces nanakaxa mä k'ita qhanañchaña wakisi kunatixa akhama ch'axwanaka utjipanxa, a veces nanakaxa janikiwa gobierno tuqitsa akham pobrenakaru yanapt'añataki mä k'ita utjit, ¿no? Uka mä k'a llakisiyapxit nanakaru, porque nanakaxa khaysa provincia Pacajes uksan qamasiptwa allpa chumpi qarwampi, ¿no? Ukhamaw nanakaxa uksan sarnaqasipta, ukat utjapxitan mä jach'a problema, uka empresarionakaw, ukanakaw qullq ipsusiwxapxi, nanakaxa janiwa nanakax jak'at uñjxaparaktu, jupanakax yaqha tuqitapxän, may ukhamakiw ña qullq ipsutax ukhakiw yatisipta, ukatxa yastakiwa nanakarukiw ansiski khantxapxit, jumanakax janiw socio kaptat, janiwa kuna lurañanakas juman utjapkmat sas nanakarukiw khantxapxit, ¿no? Jilata. Ay, ukataw nanakaxa ukham sartasipxarakta marchanakampi, bueno, amtatanwa bloqueo de caminos sartañan janipin ist'apkitan ukax sasa ukhamanakaw utjapxitan jilata. Entonces, jupanakaxa akhama kamachinak taypi tuqitxa mayipxitu mä amparo constitucional. Ukatxa, ukha tuqitxa nanakaxa kunata verdadakixa, verdadaki kawkhansi jilata, ¿no? Entonces, ay uka amparo constitucional, nayrüru 11 de noviembre, ay ukhawa utjapxitanxa mä kamsañaxaspasa mä Mä audiencia. Audiencia, ay ukat, uka audiencianxa nanakax uka presentapti kunatix documentonaka utjapkitanxa, ay ukanaka, ¿no? Anchitaxa purt'anipxañpan, mayni jilata kullakanakas purt'anipxan, naxa dirigentekama nuwt'atarakit, ¿no? Khaysa provincia Pacajes jupanakaw chhijllt'apxit nayaru, ukat naxa, claro, naxa markat misturitu, entonces, narux siempre gustituwa markampi trabajay, yanapt'añ, ¿no? Porque ay ukhamat nayaxa, porque siempre kuna taqi kunas utjaspa, apnaqañawa mä de manera transparente, ¿no? Ay ukaw nan amtäwixax, entonces, jilata jichhaxa, kunatix uka amparo constitucional ukhanxa, uka audiencianxa, nanakax favorpi mistsuwayxix documentox, ukatxa, jay ukatwa jichhaxa nanakaxa jawst'ayaptxa aka hermanos socios, khitinakatixa khaysa jikxatasipxi COSAPA, ayllu Pichaca, ayllu Tanapaca, ayllu Chacolla, ayllu Siq'i. Taqpach jupa jilanaka khitinakatix sociopki Aygacaco Proca, jaya maranakaw jupanakax armasiwxapxi, jichhaxa uka amparo constitucional jupanakax nanakax uka leynakax iyawsawapxitu, entonces jupanak jichhaxa nayaxa jawst'awaytu, jawillt'awaytu taqpach jilanakaru, ¿no? Jupanakax aka 29 de este mes, jupanakax purt'anipxan aksa planta de Aygacaco Proca uksan apasini, uka reunión, jach'a reunión. Entonces, ukanwa taqi kuna jan walt'äwinak utjkän, ukanakaxa askichitaxani, parlakipt'ataxani jilata. Waliki, jilata Abdón Apaza, jay ukhamaw jupampi aruskipt'awaytan, yasta tantachäwiw aruskipäwinakaw utjani sasina, jilata Abdón waliki ñast pachakirakiw, kha jilanakaru kullakanakar katuqt'añ munaraki jilata jikisiñkama. Mä jisk'itampi, inacha, mä jisk'ita arunt'axañ munt khaysa provincia Pacajes, comunidad, Estancia Waylluku, uksan kullakaxax anchhit ist'askpachawa Justinapasa, ukhamaraki Wariskata markan ist'askpachawa primaxaxa Teofilapasa, jupanakaru arunt'asiwayax anchhit urasan, mä aski jayp'u ukipan sasinana. Waliki, waliki, kikisinkama 5 de la tarde en punto, 5 jayp'upachäxiwa, wakichäw tukt'ayañataki, katuqt'akirakiñäni, a ver, jilanaka purt'anipxaraki, pani kullaka, mayni jilata, jay ukham arst'asiñataki, ukhamaxa, aru churañäni, aksar purt'anipxama, jaya khitar ukata arst'asiñataki, mayni jilata purt'anipunirakiri jupaxa, ukhamaxa katuqt'añäni, a ver, akankiwa, hermana, muy buenas tardes. A ver, bienvenido al programa. A ver, arst'asiñäni. Adelante. Kamisaki nanaka jutapta Acción Humanista Revolucionaria AHUR, fundada por el doctor Juan Santa Cruz Torres, aksa tuqiru, jumanakaru 20 provincias, mä jallallakipan, jumanakataki aski jayp'urusipan, jumataki mä mensaje doctor Juan Santa Cruz Torres apanipta, jumanakaru arxaytiri sobre la salud, vida, salud y libertad de los pueblos. Waliki, waliki, jilaru, ya, hermano, muy buenas tardes. Buenas tardes, hermano. Adelante, Isaac, hermano. Sí, en castellano, como ya me conoce, por favor. Sí, buenas tardes a todos los hermanos que nos escuchan. Hermano Isaac, estamos haciendo conocer a nuestra gente que como AHUR, Acción Humanista Revolucionaria, fundada por el doctor Juan Santa Cruz Torres, hemos realizado una investigación científica en torno a las consecuencias que está trayendo el uso de los barbijos. Acá tenemos, hermano Isaac, y esto es para usted, por favor, quiero obsequiarle. Gracias. Está toda la investigación. En esta investigación está demostrado de que los barbijos están ocasionando muchos efectos nocivos a nuestra salud en el pueblo en general y especialmente en los niños. Eso es lo que más nos preocupa, hermano Isaac, los niños, en los colegios, en las universidades, los estudiantes, todos están siendo obligados al uso de los barbijos. Aunque las autoridades dicen que ya no es necesario utilizar barbijos, pero en la práctica, en la realidad, están obligando a nuestros niños el uso de los barbijos. Ahí, en esta investigación hecha por los estudiantes y profesionales de la Universidad de San Simón, de San Francisco de Javier, de Chuquisaca, así como de Ecuador, han demostrado cómo el barbijo impide hasta un 60 a 70% del ingreso de oxígeno en nuestro cuerpo. Y ese es el motivo por el cual nuestros estudiantes en los colegios están flaqueando en sus estudios. Se les califica de burros, pero no son burros, sino que les falta oxígeno en su cerebro y que las neuronas son las primeras en sufrir las consecuencias. También está demostrado que el barbijo no protege de ningún virus, ¿no? Con los microscopios electrónicos más modernos que se tienen en estas universidades, se ha visto que cada poro del barbijo es semejante al tamaño de un arco de fútbol para impedir que penetre la pelota, los moscos, los zancudos. ¿Podrá ese arco impedir eso? No. Entonces, eso también está demostrado en esta investigación. Asimismo, está demostrado cómo se prolifera bacterias que expulsa nuestro cuerpo con nuestra exhalación, y esas bacterias se están reproduciendo, se están multiplicando dentro de los barbijos después de 2 horas de investigación, 4 horas, 6 horas y 8 horas. Waliki, jay ukhamata jilata Rafael, juparuxa aru katuqt'asin churaraktana, mayni kullakita, hermanita, muy buenas tardes. Muy buenas tardes, hermano Isaac. Agradezco por el espacio. Jallalla, hermano. Jallalla. Muy bien, partiendo siempre del principio que la salud es una conquista y que la salud no se encuentra precisamente en las vacunas, tampoco no se encuentra en los barbijos. La salud se encuentra en nuestra madre naturaleza, en nuestra Pacha, en la tierra. AHUR, Acción Humanista Revolucionaria, fundada por el doctor Juan Santa Cruz Torres, es claro en estas expresiones. Pueblos, tenemos que despertar, ya es hora. El retorno a la naturaleza es realmente lo que hoy en día, en estos momentos de crisis, en estos momentos de tantas mentiras, urge volver. Estamos aquí precisamente para dar la voz de alerta a los pueblos por medio de la radio que conduce el hermano Isaac con el programa Dialogando. Gracias. Waliki. Tukt'ayañataki kullaka Viviana, para terminar. A ver, tukt'ayañataki. Ya. Hermanos, es importante, jiwasax janiw wawanakamaru jumanaka uchasipxamti ñuku. Ñuku ñusantaywa wila q'añunchi, jumanaka angunaka encogisi, ukata jani sartasiñ puediptati, manqha nervionaka p'usunti, ukata jaqi usuta jikxatasi. Jiwas jani qullqiniktanti, qullasiñataki, ñuku janipini uchasiptati, jani junuyasipxamti uka vacuna, kunati ukampi doctor Juan Santa Cruz Torres siwa, jaqi zombi tukuyani, ukat robot apnaqataki jani maquinanakampi. Kunati wila q'añunchata, ukat waynanakaru chuymapa ususki, angunaka encogisiski. Janipiniw ukanaka uchasipxamti, jiwasa madre naturaleza, Pachamama, qullanakasa ukankiw. Waliki, waliki. Jila kullakanaka, 5 de la tarde con 7 minutos, phisqa jayp'u pachar wakichäw tukt'ayañatanwa, ukat jilanakas kullakanakas purt'anipxaraki, jupanakarus katuqt'araktana, pues yaqhapachana katuqt'apxama, Rafael, pues si hemos excedido, hemos pasado a otro programa, pues será en otra oportunidad. Para despedirnos, entonces. Quisiera, por último, entonces, hermano Isaac, quiero invitar a todas las madres, mujeres madres, para el día de mañana en el Prado Paceño, a las 11 de la mañana, estamos invitando a todas las mujeres madres que defiendan a sus niños, a sus hijos, ¿no? Precisamente les vamos a dar a conocer y obsequiar esta investigación científica a todas las mujeres que se hagan presentes ahí en el Prado Paceño. Mañana a las 11 de la mañana les esperamos, por favor, vengan todas las madres que quieran tener esta investigación para defender a sus hijos. Waliki, waliki. Pachakixatana, jilata Freddy, wakichäw tukt'ayawayaña. Jay ukhamaw jilata Isaac, jilat kullakanaka, pachakixiwa, y hasta lunes uruwa kutt'anipxaraki, y hasta redes sociales uksa tuqi qillqant'anipxaraki, jupanakarus arunt'awayañäni, jilatanakas aksankapxi jupanakax, khaysa provincia Omasuyos tuqit jutant'awayapxarakitana, Kapungunuy jay uksa tuqit jupanakampi aruskipt'askayätan. Ukhamas sarant'awayxañäni jilata Isaac, luneskama. Luneskama, jila kullakanaka, waliki.